is done in electrorefining? What is done in electrorefining? What is done in electrorefining? Electricity is passed and rest of the impurities, they are removed from the metal and we get it in the pure form, purest form you can say. ठीक है, no need of writing anode cathode, फिर उसमें और confusion हो जाता है फिर. ठीक है, so what is the importance of electrorefining? With the passage of electricity, rest of the impurities, they are taken out of the metal and we get it in the purest form. ठीक है, तो भाई आप सबसे पहले हमने how iron is obtained. Now you have written about metallurgical process, how we get pure iron in the pure form from its ore. What is the first step for iron? Iron, what we do? Powder, right? Crush into powder. After that, magnetic separation. After that, it is already containing oxygen, so calcination. Calcination. What we get? ऐसे लिख दे रहा हूं, आयरन ऑक्साइड, राइट. आफ्टर दैट कार्बन रिडक्शन प्रोसेस. व्हाट हैपन? कार्बन reduction process. What happens? Iron in the pure form, right? The oxygen is taken by carbon monoxide. It converts into carbon dioxide. And after iron, it is still having some impurities. So what is done? What is done? Electrorefining is done. We get iron in the pure form. ठीक है, ऐसे लिख लेना. Magnetic separation, calcination, carbon reduction process, and after that electrorefining. This is process. ठीक है, clear? So this is a long process. We take blast furnace also. भट्टी जिसको बोलते हैं हम, जैसे we have the brick furnaces. In the same way, a type of furnace is used here which is known as blast furnace. ठीक है, blast furnace. ठीक है, so this calcination process, it is done in furnace and that furnace is known as blast furnace. ठीक है, blast furnace बोलते हैं. So blast furnace के ऊपर भी एक one question can be asked. I am telling you about that. ठीक है, it is clear. So in this way you have to, ये कार्बन रिडक्शन प्रोसेस. ठीक है, आफ्टर क्या हो रहा है कार्बन रिडक्शन प्रोसेस? कार्बन मोनोऑक्साइड वो ऑक्सीजन को खींच ले रहा है, तो क्या बच गया? आयरन. फिर उसके बाद रिफाइनिंग. ठीक है, ये वैसे कॉपर का कर सकते हो, कॉपर सल्फाइड. ठीक है, आफ्टर दैट फर्स्ट फ्लोटेशन प्रोसेस एंड हियर रोस्टिंग. ठीक है, कॉपर ऑक्साइड. ठीक है, कॉपर इन रिफाइनिंग. ठीक है, सेम प्रोसेस इज अप्लाई. दिस इज जनरल मेथड फॉर कंपटीशंस. ठीक है, कंपटीशन के लिए इतना ही याद रखना है तुमको. नॉट नाउ. ठीक है, नाउ आई एम टेलिंग यू अबाउट ब्लास्ट फर्नेस. ठीक है, फर्नेस को क्या बोलते हैं हिंदी में?
ईंट की भट्टी होती है ना, फर्नेस, इट इज नोन एज, ठीक है, फर्नेस इज नोन एज भट्टी। तो ब्लास्ट फर्नेस को, ब्लास्ट को क्या बोलते हैं हिंदी में, इसको हिंदी में हम बोलते हैं वात्य भट्टी, ठीक है, दिस इज हिंदी ऑफ ब्लास्ट फर्नेस है, ठीक है, फर्नेस होता है, ठीक है, अभी बताता हूं इसके बारे में। ईंट का भट्टा तो देखा है तुमने, ईंट का भट्टा तो देखा है, जहां वेयर वी फॉर्म द ब्रिक्स, राइट, हैव यू सीन दैट फर्नेस, राइट, इन द सेम वे ब्लास्ट फर्नेस, ठीक है, तो ब्लास्ट फर्नेस इस तरह का होता है भाई, ये शेप है ब्लास्ट फर्नेस का, दिस इज द शेप ऑफ ब्लास्ट फर्नेस, ठीक है, इसमें गर्म करते हैं एंड द आयरन इन द लिक्विड फॉर्म इट इज टेकन आउट, द आयरन इन द लिक्विड फॉर्म इज टेकन आउट, इतना गर्म करते हैं कि लोहा लिक्विड पे चेंज हो जाता है, फिर उसको बाहर ले लेते हैं, ठीक है, नो नीड ऑफ गोइंग इनटू दैट, ठीक है। सो व्हाट वी गेट हियर, व्हाट वी गेट हियर, वी गेट what we get here, impurities, यहां जो है मिट्टी पत्थर सब इकट्ठा हो जाता है, that is impurity, it is known as, impurity is known as, what is the term for impurity, gang, ठीक है, gang, इसमें क्या मिलाते हैं इसमें जिससे कि ये इंपॉर्टेंट आइटम बन जाए, दिस gang और impurity, it is of no use, मिट्टी पत्थर है, ठीक है, इट इज नथिंग बट सैंड यू कैन से, ठीक है, तो इम्प्योरिटी मीन्स sand, silicon dioxide, it is nothing but sand, we are getting some sand also, ठीक है, ठीक है, उसके बाद इसमें कुछ मिलाया जाता है भाई, व्हाट इज दैट, इट इज नोन एट फ्लक्स और स्लैग, इसमें क्या मिलाते हैं भाई गैंग में, द मटेरियल विच इज एडेड टू गैंग, इट इज नोन एज फ्लक्स और स्लैग, देखना दोनों के मीनिंग चेक करो, व्हाट इज फ्लक्स, व्हाट इज फ्लक्स, जल्दी चेक करना, व्हाट इज स्लैग, स्लैग चेक कर लो, एक बच्चा जो है स्लैग देखो, SLAG एंड वन फ्लक्स FLUX है, क्या लिखा है, सो व्हाट इज फ्लक्स हियर, द आइटम विच इज एडेड टू गैंग, ठीक है, तो गैंग में क्या मिलाया, व्हाट इज एडेड टू गैंग, फ्लक्स, ठीक है, एंड व्हाट इज फॉर्म्ड, स्लैग इज फॉर्म्ड, ठीक है, नाउ आई एम राइटिंग हियर, व्हाट इज गैंग, गैंग इज sand, right, जो मिट्टी पत्थर, इज इट यूजफुल और हार्मफुल और नॉट यूज, इट इज यूजलेस, राइट, इट इज सैंड, सो व्हाट वी आर एडिंग, some compound we are adding so that we get important material, right, so this calcium oxide, it is used as flux, ठीक है, this is gang, this is flux, right, what we get silicate, we get calcium silicate, what we get, calcium silicate, why we have done this, why this process is used,
why calcium oxide has been added to impurity? Gang, we are getting calcium silicate. Why it is converted into calcium silicate or slag? This calcium silicate or slag, it is used in, it finds its use in, देखो इंपॉर्टेंट आइटम बन गया. व्हाट इज द यूज ऑफ इट? इट इज यूज्ड इन ग्लास इंडस्ट्री. तो देखो भाई साइंटिस्ट ने कैसा काम किया है कि सैंड का भी यूज कर लिया. ठीक है. So what is done? The impurity, something is added in the impurity so that it is converted into useful material, and that useful material is used in different industries. For example, calcium silicate, it is glass and के जो बर्तन बनते हैं, चूड़ियां बनती हैं, वो सब ये है. ठीक है. So what is gang? What is gang? It is the impurity, right? What is flux? It is some compound which is added to the gang. And what is slag? It is the useful material which is formed by the mixing of gang. ठीक है, ये याद रखना. You have to remember this equation. Gang plus flux, they form slag. And what is one of the important use of slag? It is used in different industries. For example, one of its uses in the glass industry. ठीक है. Right. So what is the last process after which we get the metal in the purest form? It is electrorefining. ठीक है. So we get iron after electrorefining. So what is the disadvantage after that? Iron gets rusted. भाई आयरन में फिर क्या होगा? जंग लग जाएगा भाई. So what we do? Now another term related to it is corrosion of metals. Corrosion of metals in iron. When we take iron, it is known as rusting of iron. Rusting of iron. What color of substance we get? Dark brown. Brown. ठीक है, सीधे लिख देता हूं, brown substance. Brown substance. When we talk about corrosion of copper, what type of substance we get? Blue or blue green. राइट. अब यहीं पर क्वेश्चन पूछ लेता हूं एक. सपोज you are wearing silver ring, right? After some time it becomes black. As far as Delhi is concerned, if you go to hill station, it will never be black, right? So why it becomes black? ठीक है. आयरन तो क्या हो रहा? ब्राउन. इट इज बिकमिंग ब्राउन. कॉपर, it is becoming blue or blue green, right? Greenish color is there. Why? What is the cause of this blackening of silver in big cities, metropolitan cities? When we talk of vehicles, which gas is emitted by the vehicles? Sulfur dioxide और असली गैस तो नाम नहीं बोल रहे हो. नहीं, और बोलते जाओ गैसेस के नाम है.
अंडे जैसी रॉटन एग स्मेल आती है इसमें. इट इज हाइड्रोजन सल्फाइड गैस, राइट. हाइड्रोजन सल्फाइड गैस, इट combines with silver and we get silver sulfide. Due to sulfide or sulfur it becomes black, right. ये इसको अलग से लिख लो. Sulfur becomes black due to hydrogen sulfide gas. ठीक है. Silver becomes black. Silver becomes black due to hydrogen sulfide gas. Right. It means, what is corrosion of metals? Corrosion of metals means एक लाइन में क्या कहोगे भाई? कोरोजन ऑफ मेटल्स. और सिंपली मैं ये टर्म लिख दे रहा हूं, कोरोजन की जगह रस्टिंग ऑफ आयरन. What is the effect? Destruction of iron. It means when we talk about corrosion, corrosion means destruction of metal. So what we do to save the metals? Suppose we have to protect iron pipes from rusting. What we do? Galvanization. What is galvanization? So putting the layer of or electroplating of superior metal over the inferior metal. Okay, that is known as galvanization. Galvanization, that is वो अलग है. electroplating. Galvanization is the process in which zinc coating is done over iron. ठीक है, to protect iron from rusting. ठीक है, तो iron के लिए लिख दो, one of the process is known as galvanization. Galvanization. What is galvanization? It is used for iron. Galvanization means coating of over iron. This is known as galvanization, right? What is vulcanization? ये क्वेश्चन, some questions have been asked in UPSC. What is vulcanization? Is it related to metals and metallurgy, or it is another term? So second is vulcanization. You must have read about vulcanized tire tubes, vulcanized tires, right? It is a type of, it is used for making vulcanized rubber. What is vulcan? One is natural rubber, right? What is done? What is vulcanization? When sulfur is added to natural rubber, it becomes hard and stiff, durable, right? That is vulcanization. तो सीधे लिख लो, what is vulcanization? Natural rubber plus sulfur.
it is changed into vulcanized rubber. That is known as vulcanized rubber, and this process is known as vulcanization. Okay, and this rubber is durable as compared to natural rubber, and it is used for making tires. Okay, vehicle tires, they are durable. Okay. So what is the difference between vulcanization and galvanization? Galvanization is to protect iron from rusting, and vulcanization is to make superior type of rubber. Okay, so these terms also you must remember, right? ठीक है, इतना याद रहेगा. ठीक, चलो. So today I am leaving at this point. So next, tomorrow I'll tell you about one of the important topics related to it. What is the other step to protect the metals from corrosion? One is, for iron we use galvanization, right? For iron we use painting also. ठीक है, पेंटिंग कर दो आयरन के ऊपर, it is prevented for some time. Rusting is prevented. And what are the other steps? आयरन को बचाने का क्या उपाय है? How we can protect iron from rusting? हाँ, और if carbon is added to it, other things are added, it becomes steel, right? And steel is not rusted. So this is known as alloy formation, right? Which alloy is used for making aeroplanes? Dinesh, name the alloy used for making aeroplanes. And after, when the aeroplane is of no use, right? So that alloy is used for making pressure cookers.